Enn liggur ekki fyrir hver verður forseti Bandaríkjanna næstu fjögur árin. Niðurstöður enn beðið í sex ríkjum. Talning atkvæða mjakast í forsetakosningunum hér vestra. Staða Joe Bidens hefur heldur styst í dag og meðan Donald Trump vill meina að það sé brögð í tafli. Við tökum stöðuna í beinni frá Washington. Börn og ungmenni hér á landi finna í vaxandi mæli fyrir kvíða og einmanaleika vegna kórónuveirunar og hertra sóttvarna. Sveitafjölu víða land eru þegar farin að setja upp jólaskreytingar. Akureyringu sem búin að tendra 10.000 perur segir ljósin lífga upp á tilveruna. Íslenska karlalandsliði handbolta hefur leik í undankeppni EM í Laugardalshöll í kvöld. Ísland tekur á móti Litháen. Gott kvöld. Úrslitin í forsetakosningunum í Bandaríkjunum eru enn ekki ráðin. Donald Trump Bandaríkjaforseti hefur sakað demókrata að reyna að stela þeim. Joe Biden styrkti stöðu sína töluvert þegar byrjað var að telja atkvæði utan kjörfundar og tryggði sér meðal annars sigur í Wisconsin í dag. Þegar leið á nóttina var staðan þannig að Donald Trump var yfir í fimm óvissu ríkjum þar sem úrslit höfðu ekki verið staðfest, einkum miðvesturríkjunum. Biden var yfir í tveimur, Arizona og Nevada. Og nokkrir fjölmiðlar staðfestu svo Biden sem sigurvegara í Arizona. Miðað við þá stöðu Biden með 238 kjörmenn og Trump 213. Þegar leið á daginn náði Biden forystu í Wisconsin og Michigan og bilið minkaði í hinum ríkjunum. Það í samræmi við það sem margir höfðu talið að utan kjörfundaratkvæði rinnu frekar til Biden. Bandaríkjaforseti var þó strax í nótt komin í vígahug. We were getting ready to win this election. Frankly, we did win this election. So we'll be going to the U.S. Supreme Court. We want all voting to stop. We don't want them to find any ballots at 4 o'clock in the morning and add them to the list. Hann bætti betur á Twitter í dag þegar hann sagði að forysta sín hefði allt í einu minkað eins og fyrir töfra og óvænt atkvæði hefðu verið talin. Twitter merkti þessi ummæli sem villandi. It's not my place or Donald Trump's place to declare who's won this election. That's the decision of the American people. But I'm optimistic about this outcome. Margir telja að Pennsylvania sé nú lykillinn að sigri fyrir hvorn frambjóðanda sem en búist við að það ríki verði það síðasta til að skila staðfestum úrslitum. Kjörstjórnin hefur beðið fólk að sína þolinmæði enda milljónir atkvæða enn og talin. We'll be done as soon as we're done. We want to make sure that every vote that is legitimately cast and is good, it gets counted. That's what normally happens in elections. People vote, we count the votes and then there's a winner and there's a loser. Einmitt. Ingólfur Bjarni Sigfússon, fréttamaður stendur enn vaktina vestra. Ingólfur Bjarni, það ennþá verið að telja og menn veltaði náttúrulega eðlilega fyrir sér. Hvenær verður talningu lokið? Mér veist líklegt að við sjáum nú lokatölur úr nokkrum af þessum sex ríkjum sem beðir eftir jafnvelega næstu klukkustundum í síðasta lagi svona einhvern tímann fyrir hádegi á morgun. Að því gerðum það ekkert óvænt komið upp á. Þar í þeim flestum það lítið eftir sem að eftir að telja. Þar með gætu úrslitin verið ráðin en ekki endilega og ef þetta endar á því að þau eru óljós þegar að Pennsylvania ein eftir þá gæti þetta orðið svolítið bið af því að það hægt að skila inn utan kjörfundar atkvæðum allt fram á föstudag og ef það eru lítill munur á frambjóðunum þá gæti þau atkvæði náttúrulega skipt máli og þá verða úrslitin ekki laus fyrr en þá. Það líklegt? Nei, en það hugsanlegt? Já, já. Og eins og framkom hérna áðan, þá hafa viðbrögð sko frambjóðanda sjálfra verið nokkuð ólík og kannski óhefbundin? Já, sko, hjá Joe Biden sér maður það sem að menn segja sér lærdómurinn af því sem gerðist í þegar að George Bush lagði Al Gore og deilnana sem urðu vegna atkvæða á Flórída, þar að segja, ekki viðurkenna neitt, ekki gangastu ósigri, bíddu fram á síðustu stundu og vertu forsetalegur í fasi. Kondu þeirri mynd inn í höfuðið á almenningi að þú sért forsetinn. Donald Trump gefi náttúrulega hvort þið lítið fyrir eða ekkert fyrir slíkt fas og það alltaf talað að Donald Trump eigi bara ákveðin fastan
stuðningsmannahóp sem hann talaði í sífellu til og sé ekkert að reyna að breikka þann hóp. En í gær bætti hann samt fullt af atkvæðum við sig og stækkaði þennan hóp töluvert. Hvað veldur? Já, Jón Óskar Sólnes er gamall fréttahaukur af RÚV en býr nú hérna í bænum og hefur meira að segja hitt Trump. Já, hvað veldur? Hvaða fólk þetta sem hann bætti við sig og hvers vegna? Já, það kom náttúrulega óvart að hann skyldi bæta við sig. Það hefur verið talað og hann sjálfur, að hann gæti komist upp með hvað sem og fengi 40%. Svo var sagt að hann þyrfti að sækja inn á miðjunni og taka kannski 4-5% í viðbót til að segja möguleika. Hann gerði það. Það kom óvart. En menn eru búin að reikna svo mikið út og spá svo mikið í spilin út af þessum kostningum sem voru 2016 þar sem alla spár voru vitlausar. Þannig að hér hafa menn farið niður í sýslur og héruð og vita nánast allt. En það kemur samt óvart að Pennsylvania er ekki búin og í raunum eru spálíkunin þannig að maður hugsa með sér akkur allir í Pennsylvania. Það voru allir í Pennsylvania núna síðustu þrjá dagana. Og það var eiginlega einhvern veginn menn voru sammálum þar myndi úrslitið rætast. Og það kannski kann að vera. Þetta er áhugavert. Einn af þeim hópur sem að virðist hafa ákveðið að styðja Trump í auknum mæli í ára, til dæmis spænskumælandi karlmenn, það verður áhugavert að sjá greiningun á því. En það víða beðið eftir úrslitum í þessu og þjóðaleiðtogar gera það meðal annarra, en hafa hins vegar verið varfærir með að tjá sig það. Forsætisráðherra Slóveníu óskaði Donald Trump til hamingju með endurkjörið í dag, þrátt fyrir að úrslit liggi enn ekki fyrir. Aðrir leiðtogar stigu varlegar til jarðar. We don't comment as a UK government on the democratic processes of our friends and allies and I don't think in all seriousness he would expect otherwise. La France travaillera évidemment avec le président américain élu. Die USA werden für uns ein wichtiger Partner bleiben, egal wie die Wahlen nun am Ende ausgehen werden. Allerdings wichtig für uns ist, dass alles ausgezählt wird und dass wir am Ende dann auch ein klares Ergebnis haben, das sich aus demokratischen Wahlen in demokratischen Prozeduren ergibt. Forseti Íran sagði engu máli skipta hvor bæri sigur úr bítum. Ríkisstjórn Donald Trump hefur beitt Íran viðskiptaþvingunum vegna meintra brota á kjarnorku sáttmála stórveldanna. اونی که برای ما مهمه اینه که آمریکا برگرده برای احترام به ملت ایران ما می‌خوایم به جای تحریم احترام باشه هر کی می‌خواد باشه Silja Bára Ómarsdóttir, prófessor í stjórnmálafræði fylgdist með framvindunni hér með okkur í alla nótt. Það var orðið talsverðar sveiflur á fylgi frambjóðanda eftir því sem fleiri atkvæði eru talin Silja Bára og þau hafa heldur verið Biden í hag, ekki satt? Jú, þetta er ákveð fyrirbæri sem hefur verið að þróast í Bandaríkjunum frá aldamótum að atkvæði sem að berast með pósti og eru talin seint að þau skiptist hlutfallslega mun meira til demókrata og það eru eitthvað sem að þeir eru meðvitaðir og voru að bíða eftir þannig að þótt að staðan hafi verið slæm fyrir Biden í nótt að þá hefur hann ekki viljað lýsa yfir eða sem sagt lýsa yfir tapi raun verið gefa eftir kosningarnar fyrir en að öll kurl eru komin til grafar og það er kannski ein undantekning sem gæti verið á þessu þar í Arizona einhverjir fjölmiðlar hafa lýst yfir að Biden muni sigra þar en aðrir eru varfærnari vegna þess að þar virðast republikanar hafa beðið utankjörfundaratkvæði svolítið seint og ekki ljóst hvort að þau hafa verið talin þannig að Arizona gæti snúist við Einmitt. En hvor þeirra er líklegri sigurvegari eins og staðan er núna? Allavega með að við svona fjölda leiða að 270 kjörmönnum að þá er stendur Biden aðeins betur. Hann þarf vissulega á Arizona áfram að halda og Nevada vegna þess að þessi atkvæði sem að verið er að telja í Wisconsin og Michigan eru að koma honum yfir að þá ef hann nær þeim tveimur þá er hann komið 270. Ef Arizona hins vegar brestur, þá gæti hérna staðan verið svolítið önnur. Síðan eru þetta eftir svona hvernig, já. Er líklegt að þurfi að telja aftur á einhverjum stöðum og að jafnvel að lokinni endurtalningu að niðurstöður rati fyrir dómstóla? Já, það er, framboð Trumps hefur held ég þegar lýst í yfir að muni fara fram á endurtalningu í Wisconsin. Þar eru auðvitað greiðlega neymt á mununum og kannski það væri sjálfkrafa talið aftur ef að munurinn væri innan við 1% en hann bara rétt það.
Þannig að framboðið hefur þrjá sólarhringa til þess að fara fram á þetta formlega og þá auðvitað getur það tafið niðurstöðurnar enn frekar að sé þá sólarhringur eða jafnvel meira sem að fer í það. Og síðan auðvitað er málflutningur republikana núna á landsvísu mjög skýr og mjög sérstaklega heyrt þetta frá Georgíu þar sem að enn er líka verið að telja og Trump hefur forskot en það er í demókrata svæði sem atkvæðin eru seinna að koma inn að hvert einasta löglega greitt atkvæði verði talið og þá er svona undirliggjandi vísbending það að það verði einhver atkvæði sem að verði véfengt. Einmitt, og bara, það eru auðvitað kannski fyrst gert við kjörstjórnir og svo getur það fyrir dómstóla. Bara örstutt í lokin, örstutt. Gæti þetta farið í sama farveg fyrir 20 árum þegar sigurvegari var ekki ljós fyrir í desember? Já, það er auðvitað frekar ólíklegt eftir sem að atkvæðin eru skýrari þeim mun meira afgerandi sem að munurinn verður þegar að annar komin yfir 270 og jafnvel lengra, þá minna upp úr því að hafa að halda áfram að reka málið. En ef þetta hangir í þessu 268-270 þá getum við alveg búist við því. Já, kæra þakki fyrir þetta, Silja Bára. Takk. Og það verður áþreifanleg breyting á yfirbragði samskipta Bandaríkjanna við erlend ríki með nýjum forseta þó að margt haldist óbreytt. Biden gæti skipt sér meira af málum í Miðausturlöndum sem Trump hefur dregið úr, segir fyrrverandi sendiherra. Það felur í sér minni breytingar hygg ég en margur heldur. Hver forseti Bandaríkjanna? Bandaríkin hafa þetta hagsmuni sem að breytast ekki eftir því hver í Hvíta húsinu. Þessir hagsmunir nátengdir allsins innanlandsþáttum sem heldur breytast ekki. Utanríkisráðherra tekur í sama streng og segir það verði ólga í alþjóðaviðskiptum sama hvernig fer. Það verður hugsanlega einhver aðra áherslu á Biden þegar kemur alþjóðaviðskiptastofnuninni en það er ólíklegt að þau umkvörtun efni sem að verið frá Bandaríkjunum að þau hverfi. Biden mun líka nutta í bandamönunum í NATO að borga meira. Hann hygg ég mun líka draga heldur úr viðbúnaði Bandaríkjamanna í Evrópu en pallega vegna sem Bandaríkin hafi ekki efna á því að einbytta sig bæði að Kína og halda út einhverju verulegu liði í Evrópu. Hins vegar segir Albert augljóst að það verði áferðarbreyting á opinberum samskiptum Bandaríkjaforseta við forystufólk erlendra ríkja með öðrum forseta. Tökum bara samskiptum við Rússland til dæmis, þau hafa nú mjög sérstök áferð á þeim og köflum hvað Trump varðaði eða hefur varðað. En ágreiningurinn Rússa snýst áhrifasvæði Rússa sem nætti fyrirverandi Sovétlýðveldi og þar á meðal Úkraínu. Rússa muni ekki gefa það eftir. Samskiptin við Norður-Kóreu hafa verið og verða eldfim. Og segist Albert fullvissum að þar á bæ verði kjarnavopn ekki látin af hendi. Ef þú ert í skammakróknum hjá molduðum aðilum og Bandaríkjunum og öðrum stórveldum og átt kjarnavopn, þá þú lætur þau ekki af hendi. Þú bara skoða söguna og kemst að því að kjarnavopn eru þess eðlis að veita þeir heilmikil völd og mikið skjól ef þú telur þið þurfa það og ég held nú að stjórnvöld í Norður-Kóreu sem er þalvur hreinu, þau þurfi skjól frá Bandaríkjunum og fleirum. Verði Trump áfram í Hvíta húsinu haldi hann áfram að draga herlið út úr Miðausturlöndum. Hann mun beita áfram Írani þrýstingi, miklum þrýstingi, hann mun forðast átök við það, einfaldlega hann hefur lofað Ameríkönum því að hann ætli ekki að fara með Bandaríkin inn í nein átök á þessum heimshluta. Hann bendir á sjónarmið ýmissa sérfræðinga vestanhafs að verði Biden kjörinn fari Bandaríkin aftur að skipta sér af málefnum Miðausturlanda. Sem þessi sérfræðingar segja séu afskiptasemi sem að Bandaríkin, til dæmis í Miðausturlöndum, sem Bandaríkjamenn eigi að forðast og kenna demokrötum að hafa verið í farabroti í slíkum afskiptum. Þannig að sumir myndu segja að ef að Biden verði forseti að þá munu menn fara aftur til slíkraðir svona íhlutunar og afskipta stefnu Bandaríkjanna í heimsmálunum sem að Trump hafi dregið verulega úr. Já, og þá öðrum fréttum, fleiri börn og ungmenni hafa haft samband við hjálparsíma Rauðakrossins í haust vegna kvíða og einmanaleika. Verkefnastjóri segir að þau finni fyrir mikilli vanlíðan út af faraldrinum og hertum sóttvörnum. Börn og ungmenni hafa ekki farið varhluta af þeim sóttvarnar aðgerðum sem gripið hefur verið til á undanförnum vikum og mánuðum, tómstund og íþróttastarf hefur verið í lágmarki og er nú bannað. Í framhaldsskólum er víða fjarkennsla og nú síðast hólfaskipting og grímuskylda í grunnskólum. Sandra Björk Birgisdóttir, verkefnastjóri Hjálparsíma Rauðakrossins, segir að þetta sé byrjað að hafa áhrif á andlega heilsu barna og ungmenna. Þau finna alveg greinilega fyrir öllu því sem er að gerast.
þó að þau séu kannski ekki endilega að veikjast sjálf eða að þurfa að fara í sóttkví eða en þau hafa bara svona áhyggjur og áhyggjur af öllu ástandinu alveg jafnt og fullorðnir í raunni. Fleiri börn á aldrinum 12 til 16 ára hafa hringt í hjálparsíman í haust og einni yngri börn allt niður í 10 ára gömul. Og við höfum svona fundið fyrir því að það að aukast samtölin frá þeim og þau hafa líka verið að þyngjast og eru svona alvarlegri heldur en þau voru. Hvernig þá alvarlegri? Það bara svona mikil vanlíðan greinilega í gangi hjá ungu fólki. Það kvíði og bara svona einmanaleiki, kannski félagsleg einangrun líka. Umboðsmaður barna segir ástæð til að fylgjast vel með andlegri líðan barna í því ástandi sem nú ríkir. Jú, það hefur reynt að koma fram núna bara á síðustu árum að það vaxandi andleg vanlíðan hjá börnum og unglingum. Og það bara gríðalegt áhyggjuefni og svo ef það aukast núna enn frekar þá þetta eitthvað sem við þurfum að hugsa mjög alvarlega og gera allt sem við getum til þess einmitt að raska daglegu lífi barna sem minnst. Salvör hefur óskað eftir fundi með þríeikinu til að fara yfir áhrif sóttvarnaraðgerða á börn, mikilvægt séð að forgangsraða í þágu barna og halda skólum opnum eins mikið og mögulegt er. Við viljum gjarnan eiga einmitt þetta samtal líka til að ræða það hvað tekur við og hvernig sjáum við þetta núna svona þegar við sjáum að þetta ekki alveg búið og vonandi verður ekki viðvarandi en þetta gæti orðið kannski viðvarandi í einhverja mánuði í viðbót og hvernig ætlum við að takast á við það þá? 29 greindist með COVID-19 innanlands í gær, þar af voru 8 utan sóttkvíar. Íbúi og starfsmaður á sambýli fyrir konur með heilabilun voru meðal þeirra sem greindust með veiruna. Nú eru 798 manns í einangrun með COVID-19 og 1851 í sóttkví. 71 liggur á sjúkrahúsi með sjúkdóminn og 3 eru á gjörgæslu. 2178 sýni voru tekin, 20 greindust á höfuðborgarsvæðinu, 8 á Norðurlandi eystra og 1 á Suðurlandi. Það er allavega, þetta er ekki að versna. Kannski með góðum vilja getum við sagt að þetta sé aðeins að kúrfan sé aðeins að fara niður á við hjá þeim sem að eru ekki í sóttkví. Þannig að þetta tekur bara tíma. En kurvan er allavega ekki að fara upp á við, þegar við getum eins og staðan í núna. Í þriðju bylgju veirunar hafa komið upp sýkingar hjá viðkvæmustu hópum samfélagsins og í gær greindist einn starfsmaður og einn íbúi á Foldabæ, sambýli í Reykjavík fyrir konur með heilabilun með COVID-19. Þá greindust 2 starfsmenn Landspítalans með koronaveiruna í gær og gætu þeir tengst hópsýkingunni á Landakoti. Það eru fyrstu smitin henni tengd sem greinast í 3 daga. Forstjóri spítalans sagði á fundi velferðarnefndar Alþingis að smitin gætu haft þau áhrif að spítalinn færi ekki af neyðarstigi næstu helgi eins og gert var ráð fyrir. 108 eru nú í einangrun á Norðurlandi eystra með COVID-19, þar af 3 á spítala. Af þeim 8 sem greindust í gær var þó engin utan sóttkvíar. Breska þingið samþykkti nú síðdegis að herða verulega sóttvarnaraðgerðir vegna faraldursins. Mánaðarlangt útgöngubann tekur gildi á morgun og öllum verslunum verður lokað nema þeim sem selja brýnustu nauðsynjar. Veitingahúsum, börum og líkamsræktarstöðum verður einnig lokað. Fólk hefur leyfi til að fara til og frá vinnu svo lengi sem það getur ekki unnið heima. Þetta er í annað skipti sem allsherjar útgöngubann tekur gildi á Englandi en núna verður skólum haldið opnum ólíkt því sem var í vor. Nokkrir þingmenn breska íhaldsflokksins gagnrýndu ráðstafanirnar í umræðum á þinginu en þær voru þó samþykktar með miklu meirihluta, 516 þingmenn studdu frumvarpið og 39 voru á móti. Íslenska karlalandsliði handbolta spilar landsleik í Laugardalshöll í kvöld. Ísland leikur þá á móti Litáen. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson er einn fárra áhorfenda í höllinni. Hvernig nú stemmingin, Þorkell? Hún bara góð í augnablikinu. Það allavega búið að hækka vel í tónlistinni í græjunum og leikmenn Íslands eru búin að vera að láta vel heyra í sér í upphitunni. Þetta eru auðvitað mjög sérstakar aðstæður eins og bara allt í þjóðfélaginu þessa dagana og kannski umdeilt að leikurinn fari fram. En við ætlum ekki að pæla í því, það allavega landsleikur framöndan, strákarnir okkar að spila við Litáen, við ætlum að njóta þess og horfa á þá. Fyrsti leikur í undankeppni EM 2022, við verðum í beinni hérna á rúfum, leið og fréttir og veður er búið. Takk fyrir það, Þorkell. En sveitarfélög víða land hafa í ljósi aðstæðna flýtt uppsetningu jólaskreytinga nokkrar vikur. Akureyringur sem búinn að tendra 10.000 perur segir ekki mikið annað að gera þessa dagana en að lífga upp á tilveruna.
Þó að enn séu tæpir tveir mánuður til jóla er jólaskraut farið að dúkka upp hér og þar. Sveitafélög eru byrjuð að skreita og hvetja íbúa til að gera það sama. Í fyrra þá byrjuðu 11. nóvember. En núna hvað viku, já, meir en viku fyrr. Fjölmörg sveitafélög hafa síðustu daga sett upp jólaljós til að lýsa upp skammdegið. Í Hafnarfirði eru ljósin þegar komin upp og í miðborg Reykjavíkur eru jólin farin að minna á sig. Flestir eru byrjaðir að skreita og kannski COVID, ég heit það ekki. Bara verið að reyna að létta lundinu hjá fólki. Aðalbjörn Tryggvason sem að eigin sögn er mikið jólabatt tók áskorun bæjar yfirvalda. Hann segir jólin koma snemma í ár. Þetta nú alveg í það fyrsta núna sko. En við vanlegast að kveikja svona 15. og 20. nóvember. Hversu færðu þessa leið í ár? Ég veit það ekki, það bara svo sem ekkert mikið hann að gera en að fara út og vinna líka eitthvað upp á tilveruna. Þetta svona upp á aldi sko. Það alltaf skemmtilega að snjórinn er kominn svona til að fela framlenging á snúrurnar og svona. Kosturinn við þetta að sést betur eða meira myrkur. En þetta ekki dýrt? Jó, þetta nú alveg búið að taka mörg ára að safna þessu. Þetta orðin fleiri þúsund perur. Það eru örugglega, já ég veit ekki, þetta veltur á einhverju ofsa mörgu peningum. Já, og þá kannski við hefum að sjá hvernig viðrar fyrir útiskreitingar. Það verður hvass viðri eða stormur fram eftir kvöldi, einkum landið norðanvert, en dregur úr vindi þegar líður á nóttina. Fer að rigna sunnan og vestanlands í fyrramálið og gengur í suðvestan hvass viðri eða storm eftir hádegi. Fer síðan að draga úr vindi seint annað kvöld. Hiti yfirleitt á bilinu 7 til 13 stig, en Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið hér rétt á eftir. En við ætlum næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Enn liggur ekki fyrir hver verður forseti Bandaríkjanna næstu 4 árin. Niðurstöður enn beðið í 6 ríkjum. Donald Trump, Bandaríkja forseti, hefur farið fram á endurtalningu í Wisconsin og að talningu atkvæða í Michigan verði hætt. Börn og ungmenni hér á landi finna í vaxandi mæli fyrir kvíða og innmannaleika vegna kórónuveirunar og hertra sóttvarna. Sveitafélög víða land eru þegar farin að setja upp jólaskreytingar. Akureyringur sem er búinn að tendra 10.000 perur segir ljósin lífga upp á tilveruna. Og íslenska karlalandsliði handbolta hefur leiki undankeppni EM í Laugardalshöll í kvöld. Ísland tekur á móti Litáen. Sjónvarpsfréttir verða ekki fleiri í bili, áfram öll helstu tíðindi á rúv.is og fréttir auðvitað í útvarpi og sjónvarpi á sínum stað klukkan 10. Og við minnum enn og aftur á landsleikinn í handbolta sem hefst strax á eftir veðrinu. Takk fyrir samfylgdina og hafið það sem allra best.